Ha ha ha. Yeah man, this is the exception music game. Damunasti, Mac Diaz, Jafari, umusaza w'injyana Febro, umutiho record, Gumya, kitu kipya hiki. Yeah. To Febro production swag. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Reka nanguro shimira rugira we watasiba kuturosa ifunguro rya buri munsi. Naho twoba turi muri struggle, make peace, change the world. They want to put us down. Let me go to the mountain where you see my village. This is a gift to my fans. Imisi n'imibi irashobora gutuma umurabyi yirebura. Yama yatonze kurusi n'indowani arindiriye yuko ifi yorya. Araharoza agataha anezerewe naho yabuze agataha yumarariwe. Ibyo dukora umenga ntibiboneka, turiko turabira inuguta tubarira abato dusayidira. Ibi biravunana ni nka wa mukenyezi numva avuga yuko umutwaro utikoreye utokuremerera. Abiyisi nagufashanya ntibanyamwigendako biyibagiza yuko ubuzima ari gatebe gatoke. Studio ni nka muganga we watita ku mugambwe wa buri mugwayi agiye kuvura rofa. Narinzi yuko ngiye kuronka none raba ubuzima ni nka kasozi ndoza guheza kukaduka naramaze gukoma. Febro n'ingufu bashaka yuko noja down, but I can't let this town man. Damunasti, come on. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Let me introduce myself how I feel. Muri jeni chaka no help no love. Yeah. Kanya bad man, why you wear mezuko? Everywhere, every day, why you wanna make me down? Yeah. Hey, you might Nyaka tamaze kwisinira tamaze mu magogo imitego abisi bakumadutega batwipuriza gukenyuka kwigendera baguma tukukavuga nako tukatranda kubumwana baryoherwa ari uko tukunyamucaho bakaguma tuhamenyo baduhaye akazi nibaduhiza kitwiye batwipuriza kuzokimaza amaguru atana kimwe turose amahanga turagenda turayamara nta kimwe twigeze turonka hari n'abatwimico kurya kabahe ingufu zawe twinda misi ubutindi twishaka guhura nawe nahuye n'ibisanga sa n'uguye mu nyanja genda nazo ngiye amaso yanjye yabonye byinshi nahakuwe nayo ubwanjye sinari gutokayo umuriro utavana ko mu kirundo atwirirwa ku giti cy'isaro aturi haranga umwozi umuyaga ugumuhuha twakwisi nk'ahateye ibaye ko hari habaye ibaye ko neza ukibaza ko tutavukiye amezi icenda nk'abandi bacara turi mu rudandaza ntitwigera dutera imbere kandi abandi batera imbere andakarondora agatsinda arafashe inzira ikagukatsimba hari amaboko mu mugongo sinzi namba zo gucika nka byajwe yigumira muri ko Jafari ndarahiye alhamdulillah umuntu ni nk'uwundi iranabira agatsindwa. Come on John Fan on the beat. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Narinzi ko notera imbere ariko nasanze abisi bo bashaka ko mbata nasi Jafari we let you down. Yeah, Kirundo Gangsters Rappers Kota presents
powers managers, Yoram, Rolando, Sound Pro, yeah, Mutiho Record, yeah, respect to Musaza Pedro. Thank you.